Jakże mrocznie. SPC, Secure, Contain, Protect. Ja już walę po gaciach, nie wiem jak Miłosz, ktoś jest tu ze mną obok. Jestem! Miłosz nie wali po gaciach, udaje odważnego. Ściszyłem se słuchawki. Pewnie ma na minimum wyciszone, a ja będę strzelał po gaciach. Dobra, press space. Naciśnij przestrzeń kosmiczną. Pozdrawiamy naszych 18 widzów. Właśnie. No kurwa, jedziemy. Nie. One outside the SCP-087-B. Please proceed with caution. Nie idziemy. Nie, zostajemy. Nie, ja mam dość. Deselacja! Nie ma. Dobra. Powiem wam, kochani, że ja już mam ciepło. Kisiel w majtach. Na. Jest tu wychylanie? Tak, jeszcze kurwa czołganie i granaty. Dobra! Miłosz buduje napięcie, jakby tego było mało. 2. To coś musi znaczyć. Tylko gdzie iść teraz? Kurwa, w prawo, w lewo. O ja! Wybory większe niż w Mass Effectie. W górę? Powiem szczerze, że ja zawsze miałem takie jakieś odruchy, się bałem patrzeć w ciemność, szczególnie w piwnicy na przykład. Gra idealna dla mnie. What the fuck? Oto! Nie, przecież nie przeszliśmy No, stąd. nie? Nie. Nie. Przecież skręciłem w jakąś tam odnogę i A? coś oddycham. Miłosz, jakie wrażenia w porównaniu z amnizją? Dziwne. Amnizji wydawało Ej, się no, ale spokojniejsze. Tam Jak to? Pojebane, pojebane. Tutaj nie mamy niestety krzesiwów, świeczek i pochodni. Ja pierdolę, idę tam. Tu. Nie 3. wiem, Aha, muzyka się skończyła. powiem wam, że najgorszy jest fakt chyba, że to tak naprawdę ta gra nie ma innego celu niż tylko się przestraszyć. Bo tutaj tak naprawdę nie liczymy chyba, że dojdziemy do końca. Nie? A tam co było? Wow. Ja się tylko boję, że w coś przyjebie nogą na przykład. Jak się wystraszę, albo nie wiem, że kopnę komputer. Blisko jest okno. Możesz skakać. A podkład muzyczny wykańcza nerwowo, naprawdę. Ja będę dużo mówił, bo wtedy to sprawia wrażenie, że ja się mniej denerwuję. Właśnie, Mikołaj Taka- się nie... 4. Jezus! Ja pierdolę! Kurwa, zostałem ściorany. Aż mnie Ale uszy bolą. prąd przeszedł, ja pierdolę. Nie no. To co, kończymy to, co? Idziemy grać w Battlefielda, nie wiem. 5. Wideo... Wow! Matko! Kurwa no. Kto to wymyślił? Ja pierdolę. Nie. Już tak z krzykiem na pełnej kurwie. Tak przechodzimy bez emocji. Tak. Ja patrząc w dół. Dobra. Ej, ale mamy już 59 klatek, nie? Chociaż... Miłość, weź z tą astmą. Wszyscy mali koklusz na Max Payne'a znowu. Nie no, kurwa. Kurwa, ja... A niech mnie teraz ktoś poprosi, Mikołaj, idź po ziemniaki do piwnicy. Kurwa, nie pójdę. 6. Ciekawe ile tego jest. A to jest losowo generowane. Jak przecież są po... Ale losowo generowana jest śmierć twoja. Jaka śmierć? No, zabity zostaniemy zabici. Dlaczego? Ja nie chcę zostać zabity. Ale tu nie ma innego celu de facto, tutaj nigdzie nie dojdziemy pewnie. No i kurwa będziemy w to 100 godzin grać.
7. Ten podkład jest jebany, ja pierdolę. pierdolę. Co jest? Ja z góry przepraszam za nasiloną ilość wulgaryzmów, no ale to jakoś tak z nerw wychodzi. Słyszałem, że Containment Bridge jeszcze lepszy. Chociaż tam to jest takie bardziej no jak gra, powiedzmy, to się tam po laboratorium chodzisz i tak dalej. Nie, Nie, kurwa, tylko- nie gramy. W piwnicy po ogórki. Ta gra to jest kurwa 2 tekstury. No. Ale ktoś miał pomysł, powiem szczerze, ktoś miał pomysł. No. A, nie przestraszyłem się w ogóle w tym momencie. A teraz powinno coś tak jebnąć. No, tak nagle, z mety w ogóle. Ja muszę usunąć wszystkie ostre przedmioty z okolicy. Dobra, trochę się przestraszyliśmy. No. Ale właściwie nie wiem czego oczekiwać, nie wiem, potwora, kurwa, ducha, halunów, zombie, demonów. Kurwa, bibera, no nie wiem. Ja tam Bibera, to chuj taka ciota, to się nawet nie wystraszysz. Nie, już bo nas zamkną, no. Ja pierdolę. Ja jestem mokry już osobiście. Chociaż klimat... Jesteśmy mokrzy dlatego, że jest Mokrzy gorąco. przez cały dzień, okej. Jezus, no... A tu jest ta taktyka. Monotonia, a za moment nas tak dojeb... Dobra. A ciekawe skąd metaliczne dźwięki, skoro tu są same cegły wszędzie naokoło. Czemu się nie dało iść? Coś oddycha, tylko jest coraz bliżej. Kurwa, nie szczymię. A może to ten gościu, którym idziemy? A może... A to jest... nie ma nóg. No, jak w 90% gier nie mamy. Powiem wam, że dobre słuchawki i macie pełno. No niestety, niestety, jak się ktoś lubi bać, ja nie cierpię, ja nie wiem dlaczego ja to w ogóle robię. Kisiel w majtach, sraka w gaciach. Ja się czuję tak kurwa nieswojo w tym momencie po prostu, ja nienawidzę czegoś takiego. Potem trzeba pograć w jakieś My Little Pony, Simsy. Ja nigdy nie grałem w horrory, to jest w ogóle nie mój gatunek, ja się zawsze bałem. Ja grając w Dead Space'a byłem posrany 500 razy. Ja nie oglądam ringów, O, kurwa, skrótów, 12. klątwów, takich filmów nie oglądam, bo potem nie mogę spać się, boję wyjść na siku do kibla w nocy. A! O! Wow, wow. Ktoś trzepał gacie, tak wiesz. Ej! Aha. E? What the f... Oj, Ej, a może te podmuchy są tak samo jak muzyka generowana losowo? Znaczy tak powtarzane. E? ja sobie wyobrażam takiego demona, który tak portki strzepuje, tak wiesz. Łup, łup. I obniżenie atmosfery, tak zwane. A teraz z prawej strony to słychać. No. Dobra, i to idziemy tam. I to jest ten moment, kiedy się pragnie mieć, nie wiem, kurwa, kij, nóż, długopis, nie wiem, jabłko. Jakieś, nie wiem, pistolet, bazukę, kurwa, ekierkę. Kurwa, duży pokój. Chyba, że... A, dobra, zakręt. Jakby ten, dym zagubiony. Może to są, kurwa, dźwięki zagubione. No. No nie! Nie! To jest pokój czy zakręt? Kurwa. To tak na Jana, jest tu sprint? A. O, nic nie ma. Jest kurwa dziwne. Zbliżamy się, jest jasno. Oddalamy ciemno, no ciekawe. Fluorescencyjne. Możemy roztaczać taką poświatę, po prostu zajebistości naokoło. Nie. Ja pierdolę. Cośmy nakręcili. A było nagrać, nie wiem, Simsy, Minecrafta. kurwa, Minecrafta, nie wiem, Jest prawie tak samo kwadratowe. Call of Duty,
cokolwiek innego. 14, no i chuj. Pewnie jebnie jak dojdzie do mojego numeru w dzienniku. 25. Albo do mojego. A który ty masz? 29. Aha. No to mamy 4. Idziemy na Jana. Mamy 4 poziomy. Kurwa. A, O. 15. O, fuck! Nie! No i poszliśmy na Jana. Ja pierdolę. Co za cioranie, Boże. A mi jebie pikawa. Ja się wulgarny zrobiłem w tym momencie, tak. Trzaśnie mnie taką adnotację pod spodem. Wulgaryzm Plus 18. plus 18. Chociaż sami tylu nie mamy. Ale się nieuchronnie zbliżamy. Jedni szybciej, drudzy w ogóle. Jak Marcin. I nie obgadujmy kolegi, który jest na wywczasach i sobie wypoczywa. Ale już, kochani, możecie być pewni i ja sam jestem tego pewny, że jak wróci, będzie zapierdalał od rana do nocy, bo ja go sam przypilnuję. Kurwa. Powiem szczerze, jak ktoś nie jest szczególnym fanem Fuck, nie. Jak ktoś nie jest szczególnym fanem takich klimatów i nikt go nie zmusza do tego, to niech w to nie gra. A już osobom, które się dają łatwo przestraszyć w ogóle odradzam, tak jak ja na przykład. Czyki bastard, dajmy rozluźnienie atmosfery. Nie, jak się rozluźnię, to się potem zesram z strachu, więc no nie, to odpada. 19, jeszcze 10 numerów. Najlepsze jest to, że nie oglądałem filmików na YouTube i nie wiem, co mnie tu czeka. No coś tam oglądałem, ale patrzyłem 2 minuty i stwierdziłem, że nie. Nie, już dzisiaj jadłem, dziękuję. 20, no ciekawe, co się jeszcze tu może wydarzyć. Wszystko. Ciemny dym. Kurwa. What the fuck? Nie! Jaki cioracz, ja pierdolę. Aha, kochani, ja się z wami już żegnam i życzę miłego dnia, bo ta gra jak się kończy, to się wywala do Windowsa. No właśnie, więc No. zawczasu się Papa, pożegnajmy. możecie już odejść od monitorów de facto. Lufcik. No kurwa, no nie. Po przejściach z Brothers in Army już nie patrzę w nie patrzę w lufciki. Nie patrz, nie. No, dobra. Jaki prymitywny, niepoznany, dziwny strach. Kurwa, nie wiadomo przed czym. Będzie skręt w lewo, coś. Nie, jest w prawo. I znowu dźwięki. Nie, kurwa, ja jebie tą amnezję, to wszystko, to gówno tam. Będę grał w Simsy, w Lola, nie wiem, A kurwa. ja dzisiaj rzucam komputer. Nie wiem, będę grał w tenisa, kurwa. Piłkę nożną. Wreszcie się nauczę grać w piłkę nożną, może mnie będą wyśmiewać. Za sterami Miłosz. Teraz będzie mój numerek w dzienniku. No fuck. No kurwa, fajnie. Zajebać się od razu, czy za chwilę? Co? Obraz tak dziwnie się rozciąga. No ten gość jest jakiś pijany. Czulamy? Nie no, nie wiem. A powiem wam, że to jest niesprawiedliwe, bo niektórzy jak to grali, to mieli tylko jednego straszaka, 2. I kurwa ginęli. A my tu kurwa cierpimy na każdym. Już kurwa 23 piętra, czy ile? No i w dół zaś, ja tak. A ciekawe, czy jest ktoś taki, kto to przejdzie tyle razy, żeby system rozpracować. Że on wie za każdym razem, co się gdzieś stanie. Kurwa. O kurwa. Powiem szczerze, że napięcie wykańcza, kurwa, wykańcza.
Jest, przeszliśmy mój numer w dzienniku. Było 25? Było. No nie To widziałem. jest 26, to jak mogło nie być? No ale nie widziałem napisu 25. Widziałeś? Koniec! Ja pierdolę. Nie! What the fuck? Jest! Co to jest? Co to jest? A!